abo gutumure kramangana rengetine abantu bare no bare maimeye kaunti ya Nyamira bo igomoje gojuni go bakokorekana asegeti kirikia urgarden sasa abantu bare no bare mababa gotara kurwa sensemejo oikase skuru area special skuru manyikanta buna Nyairicha ase kaunti yumulike itobane kurwa kaunti ya Nyamira jabuma ange na roboti rwa senchira yoboikirano Buna enchira eyemo yoko inyura litukoli nene lyabali abale no bolema nigo abarai egati abamenyi be kaunti Nyamira na abali bale no bolema bakora etaro entambe kurwa segeti ya Jamhuri Gardens mbaka esukuru ya Nyairicha special ekerenga ekenene kyo mwakoyo nogo konya kera oyomo elinde goikerania okugania kwaye ase obogima. We are here today to celebrate and commemorate the World Disability Day, which year's theme is in inclusive development, in enhancing innovation. Engana yabage kumolekerwa nogo chigwa isiko kwa bali no bolema ase bunge ya Nyamira boigo no gwakani guchibesa chiri chokolingolya echichikoro kwa assessment fees ase bali no bolema. Omuteneneli bwe ward omochore Martha Marwa nateba nigo bakomochia ekyombe kya IEBC asogo tiga bali no bolema isiko asasa babainyorwe ekeroge chinga kichobo choli. Bunge ya Nyamira County ndobwati monto mlebavu na nyoyomo ega sio kolenta abantu mlebavu political parties encourage sajabale go senko nyorole ba bekire gazeti abantu bali abaremavu before batarachoro so nega sia IBC kwa kikisha kwamba waligirio monto mlemavu because it is part of our constitution wajara kubobeka si assembly so we are in toko tabi IBC ekara bagachora bakwe wali abalemavu abekire gazeti bali babeta shortlisted. Waziri otenenerete orosagerwa agenda Youth and Social Services Dr. Grace Nyamongo nate bamba begete meroberio elinde koene kebuna abarema banyolire ngere yabo abagusingo tabari ngo bari manigo rubori tarifu lero ibanyoli rore buya mambi kwa bere karama ikiyagara kwa jali ama kwa ugonjwa igo ekikeronke lina bare mavumbarefwa nakiyakora tole gare nainde otukubatebya bagendere kubabika chinguru nakubatebinga abana banyorirwa soboremo bose bali babeira bare maire banyari kwe register kero be register egere banyari ko babagokonya asasa baba iboli koliki abana bali no bolema nako bakonya elinde goikiranyo kugani kwabo ase obogima basi gusuka lenta abana baino bairunya gitari garia bakorerwa assessment egere nende na bararu ari kubabwene ekera na baranyore ganyo tukarekerema umubise agendere koremara wase kaunti ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.